Okay, gibuhi ana ang expert. Gibuhi ana ang expert. Kinsay na guna whole shot. BGW. BGW na guna, sunod si Rayo Ipanag. Sunod si Stanley Nunisa. Rondon Balidor. Ikatulo si Stanley, ikaw pa si Rondon. Ikalima si Jam Saburao. Unom si Jid Luna. BGW. Grabe. Tuara! Tuara! Ron! Jid Luna. Grabe nilupara ng mga rider, wakwak man kayo. BGW naguna. Ikaduha si Rayo Ipanag. Ikatulo Stanley Nunisa. Ikaapat Jam Saburao. Ikalima Rondon Balidor. Ikaunom Jid Luna. First hit pa na sa export, first hit. Nagdikit na si Rayo ni BGW. Grabe mang lupad kini. Tuara. Abi nga bakbakanay sa Expert Pro Open. Dol. Ala, nagdikit na si Rayo si BGW. Grabe mang lupag mga ridera, wakwak man kayo. BGW na naman ang muna, leading the race. BGW. Walang pagbabago na naman. Mauragin lang posisyon. BGW, Rayo Ipanag, Stanley Nunisa, Jam Saburao, Rondon Balidor. Ala, napsan si BGW. Agay! Inside, outside! Agay! Hapit nakuha. Hapit nakuha si BGW ni Rayo. Hapit nakuha. Tuwara! Ala kaliya! Hapit nakuha si BG ni Rayo. Jam sa si BGW kapoy naguna. Ikaduha na si Stanley. Ikatulo na si Rayo Ipanag. Ikaapat si Jam Saburao. Dikit na kay si Stanley og si BGW. Dikit na kayong labanan. Hala! Hala ka!
Ala ka! Ala! Grabe! Inside, outside! Ala! Dikit na! Agay! Nakuha na Stanley! Nakuha si Stanley, si VGW! Si Stanley na inaguna! Grabe ka power Stanley, gikan sa ikaupat. Karo nakauna na. Grabe ka power ni Stanley Nonyesa para malay-balay sini. Siya na inaguna. Ikatulo si Rayo. Stanley leading the race. Layo na guys si Stanley Nonyesa. Nagsirit-sirit si Stanley. Ala. Wara, turun na si Stanley. Ala, dumikit na si Jam sa buraw. Tuara! Tuara! Didikit na Jam sa buraw ni Rayo. Didikit na. Layo na kay Gintang si Stanley og ni VGW. VGW Rayo ipanag og si Jam sa buraw nagdikit na. Walang pagbabago ang galaw ni Stanley Nonyesa. Leading the race pa rin. Okay, first Stanley Nonyesa, VGW, Rayo Ipanag, and Jam sa buraw. Sila ang nidagan sa first hit sa expert.